Well, one of the guests, ladies and gentlemen, this is our last competition here of the day, and we have kept the best until last. So, Betty, I hope you're ready to make a little bit of noise, ladies and gentlemen. No. Are you ready to make a little bit of noise, ladies and gentlemen? Prawf Cneifio Cymru i'r ymwelwyr. Please give a very big Royal Welsh welcome to our visitors, the Team New Zealand. The manager is Mr. Diggerman, Jack Fagan and Hemi Braddock are his. Dyma ni te y digwyddiad mawr ar y dy Mercher yma, yn sicr yr uchafbwynt yma nghanolfan Cneifio Meirion ydy gallu croesawu'r ymwelwyr o Seland Newydd unwaith eto eleni, a da chi'n gweld nhw yn dal baner Seland Newydd yn fanna. Digger Balm, yr enwog Morris Digger Balm yn y canol yn fanna. Ar ei ddef o, mae Hemi Braddock, ac ar y chwith, Jack Fagan. A rwan, Prawf Cneifio, medda Hugh Conran i garfan newydd Cymru sydd wedi cael ei chreu allan o'r gystadlaethau yn ystod y dydd heddiw. Rheolwr newydd o garfan, lle mae o? Clive Himmer. Lle mae o? Lle mae'r waner? Be fydd gennyn nhw? Diolch hwnna, boys. Nawn ni drio eto bydda Hugh Conran. No. Yeah. You have one job to do, Ray. Ond siawns efo neu cymbo hir. Ie, beth sy'n digwydd? Ddim yn deg i tîm Seland Newydd. Wel, rwan ta. Un o'r pethau sydd yn heriol. Dyma ni. Camera'n pigon o fyny ar yr ochren ar rwan. Oedd Gwiel Lloyd Evans yn tynnu llun mewn siwt gyda fach. Dyma fo! Rheolwr newydd Cymru ar anrhydau mwyaf posib yn mynd i Clive Himmer. A wedyn, wrth gwrs, Gwiel Lloyd Evans wedi bod yn Cneifio. Yn gorfod cael cawod newid a gwisgo'i siwt i dynnu llun wedyn ar gyfer y gwobrau ac yn ôl yn ei ddillad cystadlu rwan gyda'i gymar carfan sef Gethin Lewis. A sut mae hynna wedi digwydd? Wel, mi a llongyfarchiadau mawr, mae rhaid i ni gyd ddweud i Gwiel Lloyd Evans am y tro cynta, yr un oedd o wir isio, yr un oedd o wedi methu o drwch blewyn a ennill o blaen. Pencampwr Cymru, Gwiel Lloyd Evans. Fo hefyd oedd yn ennill y gylchdaeth o ran y sioia dros y flwyddyn, ond yn dod yn ail iddo fo, achos does na ddim dau Gwiel Lloyd Evans, oedd Gethin Lewis, ac felly Gethin Lewis ydy'r ail aelod o garfan Cymru. Os biwch ar hyn wan amdani, yr anthem, gan neb llai, nag Aled Wyn Davies. Aled, pentre mawr. God of nations, at thy feet, in the bonds of love we meet. Hear our voices, we entreat. God, defend our free land. God, pacific triple star, from the shafts of strife and war, make a praise
praises heard afar. God defend New Zealand. Wel, dyna chi nodyn i chad, dwi'n mynd siŵr pa un oedd o. Ac yn ôl. Arnych o ganalen bydde mawr rwan a rwan, a da chi barod amdani rwan yr ac yn dod. Dyma nhw o Seland Newydd i chi. Tanem y gwair, bachgen o Dre Newydd, ond wrth gwrs, i ded o'n dod o Seland Newydd, a mae'n teimlo'n gryf. A mae trais yna. We'll have to fill out a lot of visa applications. Dychrynllyd ynde, Wil. Dychrynllyd. Ydy hynna di ratlo Gethin a Gareth Tybed. Mae cyfarch ni oeddan nhw mewn gwirionedd ynde. Yn hollol. Ie. Wastad pa wrth ei boddau i weld y hacan. Dyma ni. Pawb ar ei traed unwaith eto. Da ni'n gwaith wedi gorffen eto. Be sydd ar ôl? Dim byd ond anthem Cymru. Mae hi'n dod. Medda pawb. Sôn am weindio rhywun i fyny. Ie, wir, mae fel un bob y dydd merched yma yn y sioe fawr yng Nghanolfan Cneifio Cymru. Di hwn i byd anghyffredin, ond boes bach, mae o'n gofiadwy bob tro. Mae ni at y gwaith caled wan. Da ni'n gwaith yn barod. Oelior o hand pieces na wan. Mae yna hype fan hyn yma. Paid a sôn, yn does yn eto. Da ni bron yna. Felly, dyna ni y carfanau ar y llwyfan yn baratoi, edrych ar y gynulleidfa fan hyn, da ni ar hyn o bryd. Ydych chi'n nabod rhywun? Ydych chi'n perthyn i rhywun? Oes rhywun, da chi'n gwybod sydd ddim i fod yma, sydd yma?
Wel, gyda gobeithio ni uchel am hwn wan, yn del. Ie, beth yna'n ti? Ffordd i teimlo? Wel, ffordd mae pethau di mynd i Gwion Lloyd Evans sydd yma ag Ethel Lewis heddiw. Byddan nhw ar dan. Ac mae yna ergyd seicolegol wedi cael ei tharo yn yr agored eisoes yn barod gan bod na neb o'r ddau o Seland Newydd wedi ymddangos yn y bonde. Ond di hynna mi ddweud bod o'n amosib iddyn nhw bell ffordd. A dyn ni'n barod. Pwys ar y gatiau. Judges yn barod. Boys yn y bac yn barod. Aros am y galwad na wan. Mani. Jack just yn dweud wrth i gymaro union be mae eisiau. Pa oen mae eisiau pryd. Mani. Nhw'n pwys ar y gatiau. Hym yn hir. Nhw'n yn adlu. A dyma nhw. Fewn i'r pen. Lwcus bod y drws o'n agor yn sy'n wedi hitio fel awr rwy'n hynny. Ie, 20 oen yn y gorlan y fan hyn. Y carfanau ydi Gwion Lloyd Evans ac Ethel Lewis i Gymru. Wrth gwrs, carfan newydd Cymru am y blwyddyn sydd i ddod. Ac wedyn i Seland Newydd, Hemi Braddock a Jack Fagan. Ydy Gwion Lloyd Evans ar 1 ar 2. Hemi Braddock, Ethel Lewis ar 3 ar 4. Jack Fagan, fel mae'n edrych ar y llwyfan ar hyn o bryd. Y cyntaf i orffen fod bynnag. Dew a ddanwyl ydy Ethel Lewis. Ie, Gethin i'r allan fan hyn. Mo siwr efo wedi chargio fyny, wedi cael Cneifio mor wych gan yma. A wedi gwneud tîm Cymru. Mae yna gierbech arall wedi ffeindio yn ei selector box o. A hwra fo lawr ar y stodiau herion na. Jack Fagan ddim yn bell o gwbl tu ôl o. Gwion Lloyd Evans laf fan hyn. Ar y stad gyntaf maen nhw gyd yn eitha agos at ei gilydd. Hon Gethin Lewis. A gyntaf cwbl o flips am y gympon a fewn a fo. A moyn. Rhif 4 yn barod. Efe just dros 1 munud ar y cloc. Mae hwnna'n ei triadol o ran amser. Da ni wedi... Dwi'n meddwl byddwn ni gweld record ar gyfer y sioe fawr o bosib. Erbyn diwedd y gystadleuaeth yma. Gwion Lloyd Evans rwan yn mynd lawr o bol na. Sbiwch ar y bachgen yma o Seland Newydd o Jack Fagan. Mae o'n hen law yma yn y sioe fawr ar y gystadlu yma. Hemi Braddock yn enw newydd i fi. Mae fo Jack Fagan i chi. Y mab i'r enwog syr bellach David Fagan sydd wedi ennill yma. Droion wrth gwrs o feddwl 16 gwaith wedi ennill y gwella air. Ond mab bellach wedi etifeddu'r goron. Di torri cwys i hunan ac yn cael hwyl ar y sioe yma i gyd. Be bynnag dio, ond Hemi Braddock, mi o'r ddechrau roi lawr y siwt a rhif 4 allan y bord iddo. Gwion twtch ar eoli tro yma, a mi o fewn efo'r rhif 4 allan hefyd. Ond Gethin Lewis yn i Gymru ar y blaen, ond mae Jack Fagan a reit fyna i fyny efo fo. Ydy wir, os na geir arall gen y bechgyn yma, wel, swn i ddim yn syni o gwbl, da ni mond chwarter ffordd trwy'r ornest ar hyn o bryd. Ac mae drawiad am drawiad rhwng Jack Fagan y fan hyn yn gorffen, ond mae Gethin Lewis yn achub y blaen nhw o'r wyliad na ddwy ar hyn o bryd. Ble mae Gwion Lloyd Evans, dyma ni, rwan chydig o drawiadau gen y fo, roen yn ansefydlog yma na, ond mae wedi adennill y rheolaeth, Hemi Braddock i mewn y fanau, ond da ni'n sbio rwan ar y ddau ochr arall, Gethin Lewis a Jack Fagan, a Gwion Lloyd Evans dyna fo, mewn a fo ar gyfer y 5 ac mae Ilan, oedd o'n diolch i Ilan i gymar corlan gyna am yr holl waith mae o wedi wneud i gael o i'r safle yma. Mae o ar gan ar hyn o bryd yn sicr Gwion Lloyd Evans, ond dyma ni Hemi Braddock ar y stodiau hirion, dyma fo wedyn Gethin Lewis ydi hwn yn gorffen yr oen yna. Mae drawiad y ddau Jack Fagan a Gethin Lewis mewn o'i gilydd ar hyn o bryd. Mae'n ariol ding-dong yn gyrru mlaen fyna, ddau nath yn gilydd, Gethin Lewis a Jack Fagan yn mynd blof o fyny'r gwddwg ar rawn tu ôl o Clistia. Mae nhw'n rhywbeth tebyg lawr fan hyn, fo Gwion a Hemi. Hemi Braddock just yn picio fo i'r drws, ond allan a Gwion a fo oen rhywun 6 hefyd. Ond dal fyny ar pob cynnig. Sicr, ac un peth am Gwion ydy, dwi'n sylwi bod o'n chydig bach ar ei holi ar hyn o bryd, ond un o'r pethau o'n i gweld o'n ymfalchio yno fo, oedd o'n ennill yn yr agored yn de, ond oedd o hefyd gyda'r gorlan o ran de, ac mae hynny'n golygu lot yn dydi. Mae'n golygu gymaint. Mae'n golygu cysondeb. Yn hollol, a dyn ni gyd yn gwybod, mae gen o cwpl o gier extra yna fo i hyd hefyd. Gwya, hwyr, bychaf, mae wedi dal fyny wan, efo Hemi Braddock. Gwy fydd allan gyntaf, cwpl o flics yn y Gwion. So ddim Gwion sy'n ar ei ole wan.
Hemi Braddock sydd ar ôl i. Ie wir, a dyma ni'r bachgen pen moel yma, siafio i ben Jack Fagan o fan hyn. Ydy hynny'n gwneud o gyflymach, dwi ddim yn siŵr, ond yn sicr mae'n cadw yn cwliach. Ydyn, cadw yn cwliach, mae'n neud o tam yn y gynt, wan efo. Dwi'n chdig o blos o blaen. Gethin Lewis ar hyn o bryd. Gethin yn seithi fewn i'r penna. A Jack Fagan yn colli rheolat ar yr oen a di cyflymdra bob tro ddim yn gweithio na chdi. Yn y bounce allan o'r gorlan digwyddodd hynna, ynddi. Oedd o'n mynd wedi cael cyfrau i setlo'r oen iawn. Felly, unrhyw eiliad o amlwg olygu y gwahaniaeth rhwng ennill a cholli yn yr ornest yma. Manylder yn popeth ydi o, a Gethin Lewis o'r rhagori ar hynny ar lot o'n nhw. Gwian Lloyd Evans hefyd, ond dyna ni, Gwian Lloyd Evans ar y gair yn dod i'r llun chi yma arwan. Hemi Braddock wrth i ochr o fo. Ond sbiwch chi wan ar Gethin Lewis. Taclus iawn y gorffen hwnna, mewn o fo am y nesaf. Mae Jack Fagan fel chydig bach ar y blaen. Na, wir, Gethin Lewis. Ydy hwnna'n iawn? Un oen ar y blaen iddo fo? Gethin Lewis a Jack Fagan. Mae'r sgrin wedi newid rwan, dyna ni. Ond, mae Gethin yn dal fan hyn ar y deg efo Jack Fagan. Mewn i'r stodio hirion yn nhw. Jack yn troi hitio'r bol yna. Be sy'n gen Gethin yno? Beth o'r rigler yna. Ystyn nhw lawr. Ydy o'n gallu dal i lawr ochr ola ma wan. Hwra fog yn haid dan yr ysgwydd. Ond Jack Fagan sy'n just dal ar y blaen yn meddwl. Ti sy'n iawn y fanna. Gethin Lewis yn colli'r dydd o'r i weiliad neu ddwy. Jack Fagan ar hyn o bryd. Da ni hanner ffordd trwy'r ornes o'n deg o'n gan ddau ohonyn nhw allan ar hyn o bryd. Gwian Lloyd Evans wedyn. Just yn taclus o'r 90 oen yma. Ond mae wedi Cneifio'n galed drwy'r prynhawn. Be sy'n gen o fo ar ôl yn y tank tybed. Braddock i lawr o fo. Efo oen rhif 9 mewn 90. A Gwian Lloyd Evans yn chydig bach ar ei ôl. Dyma hi allan na fo. Gwian Lloyd Evans. Ydy o'n wedi allu adennill ar amser tybed. Ydy siwr blaid 10 oen ar ôl. Dych yn alen fyny ar stand 5 a 6 fyny fyna. Gethin Lewis a Jack Fagan fewn efo'i gilydd. Ac allan â nhw. Hwy fydd yn hitio'r goes ola gynta. Jack Fagan jyst fyw dafod ar y blaen. Ti'n iawn mae wedi colli. A Gethin Lewis wedi dwy'n fyw blos yno. Fan i'r gwthwg o fo. Mae o'n eithriadol yn dydi. Just y damwen bach, y camgymeriad bach a amser yn mynd. Mae'n newid y sefyllfa yn sydyn dros ben. Mae ni Gwian allan efo yr unfed ar ddeg rwan. A lle mae Braddock mewn dromd y gwddw ar yr un... mae fo Braddock ar y blaen rwan. Dwi'n meddwl o Gwian rwch ydi bach. Gethin Lewis yn mewn am un arall yn dod yn y blaendir yma'n hyn. Da chi'n gweld Gwian Lloyd Evans ar y stodiau hirion rwan. A chi o ddiweddyd, tybed, Hemi Braddock unwaith eto i fod ar y blaen o'r ddau yma'n hyn. Mae Gwian yn gwybod sut i'n neud i chydig bach o stodiau dan y gesel. Wedi lawr a fo a peidio gwastraffu dim egni o gwbl. Ond Braddock i mewn rhyw eiliad neu ddwy o'i blaen o byrddau marc, byrddau rhyw chydig bach yn is gan Gwian Lloyd Evans sy'n crifo da clusach ar hyn o bryd. Hyd y gwela i ar hyn peth o wir fyd am Gethin Lewis o gymharu ar bechgyn o Seland Newydd. Yn union, dwi'n credu bod Gwian yn poen y gorfod bod ar ei ôl. Ond drycha, Jack Fagan wedi dwy'n chydig. Oen bach slick ydy'n allan o, fydd o'n hiro hon, ond Gethin Lewis just am ar ei ôl. Dipyn o frwydr yn gyrru mlaen fan yna rhywbeth ddau yma. Oes wir. Gethin Lewis, Jack Fagan, ond sbiwch fan hyn ar Gethin Lewis canolbwyntio'r llwyr. Ac mae'r chlan a fel sy'n fod tywallt oddi ar y corff, dydi fel dŵr bron iawn yr hydeg. Mae rhyw waterfall o beth yn diolch. Cwmpa lawr dros yr ochr ôl yma. Ond Jack Fagan sy'n dal ar y blaen yna. A Gethin Lewis, jyst yn chydig am touches extra i wneud hwnna. Fewn a fo, di colli chydig amser. Gwian Lloyd Evans dal am brwydro lawr hyn. Ar y stand gosa i Hemi Braddock. Hemi Braddock yn just dal ar y blaen iddo fo. Ond mae Gwian yn palsio nhw fyny. Fi'n siŵr be gyda fo. Digon o ffiwl yn y tanc i fynd tan y diwedd. Newid handpys slick hwnna gen Hemi Braddock. Fan hyn mae'r amser mynd i gael ei golli fan'na. Tybed allu Gwian ddael o fyny yn wan tra bod cyfle. Ond chydig bach o newid, chydig bach o eiliadau mynd gan Hemi Braddock i newid yr handpys na fan'na. Mewn a Jack Fagan wedyn fel rocket o Seland Newydd Jack Fagan. A Gethin Lewis yn chydig bach ar ei ôl o. Ond dwi dal yn meddwl bod yr ansawdd gen Gymru ar hyn o bryd o ran y Cneifio. Ond da ni ar 15 allan ar draws y bwrdd wan, 15 gan Gethin Lewis, 15 gan Jack Fagan. Chydig bach o drawiadau ar ôl gan Gwian Lloyd Evans sy'n ôl i 15fed, Hemi Braddock yr un môl.
Dyma Gethin Lewis yn rhywbeth ar ôl y gornel ar yr oen, hyd 15 na. Come on, Gethin, mae Famon sef wrth yn ochr ifan hyn yn clapio. Corateg un o'i fans fwyaf o, dyna hi. Drosodd at y T-Will. Hampus yn newid yn sydyn iawn yn awan efo Gethin Lewis. Just o'r reis mwynhau chynnu, colli'r hael Hampus, ond fewn a fo fe, gen fo fi'n newydd wan, com newydd. Man, digon confident i ddechrau i fewn yn sydd. Efo ni rawn y clistiau. Wedi colli fawr, ddim o amser yn ebyn Jack Fagan. Dyma fo mynd lawr, mewn i'r stogiau hirion yma. Neu distyn tonedd efo. A bwyd y cyntaf troi, Jack Fagan, Jesu. Chydig o'i flaen o hwnna. Gethin Lewis, beth sy'n gyda fo lawr o'r ochr yma. Oen 16, yn mynd allan ar o 1, 2, 3, i'r gydag. Allan o 1. Eithriadol o fanna Gethin Lewis yn gallu newid Hampus a dod yn ôl o fewn trawiad neu ddau i Jack Fagan. Eithriadol, mae hwnna werth i weld. Troed ar sylw ni rwan at y ddau ar at y fan hyn. Gwyl Lloyd Evans a Hemi Braddock. Mae nhw oen ar ei holi, ond colli reolaeth fanna gan y Gwion am eiliad bach. Draw a ni wedyn i'r pen draw i weld lle mae Jack Fagan ar ni wan. Ydy Gethin Lewis wedi dal ati i ddal i fyny efo fo. Mae o'n troi'r gornel. Fagan eisiau wedi troi'r gornel. Chydig bach o stodiau gyda fo. Cyn i gyrru hwnna lawr y blwch i fyrnadu yn y gorlan gem. Ydy 1, 2, 3. So tair eiliad yn ddi rhwng y ddau yn y Lewis. Gethin Lewis yn gosoch at ei troma. Ydy o'n mynd i gallu cael ei ar hon. Oen 18 allan ar y bord efo nhw. Gwion a Hemi Braddock. Gwion mewn am 17. A mae Hemi Braddock wedi cael hanner oen ar Gwion o'r erbyn hyn. Ond sy'n ddim yn poeni lawer. Ond lawr yn hyn. Gethin Lewis. Jack Fagan. Pwy sy'n mynd ein i troma. Gynhau'r ysgwyd na fwr. Dwi'n meddwl Gethin Lewis. Gethin Lewis. Mae o ar dan. Yna fo dal i fynd wan i'r diwedd. Chydig iawn sydd ar ôl yn yr ormes yma wan a mae'r balans wedi newid i ffafrio Gethin Lewis dros Jack Fagan. Jack Fagan yn rhywbeth fod ar y blaen. O'r chydig bach trwy'r amser tan y rwan. Stodio hirion i'r ddau ohonyn nhw rwan. Gethin yn troi fan am Montes rhyw hanner yn gyd ar y blaen. Oes o ddim byd yn ddi. Oes gen Jack bach o magic yn ei bocs o fan hyn. Jack in the box. Sgen ti'n rhyw magic. Mae'n gilydd mewn â nhw. Dyma fo Gwion Lloyd Evans ond ar sylw i gyd yn mynd â Jack Fagan ar hyn o bryd a Gethin Lewis achos yn hwy dau sydd ar y geinfed oen allan. Pawb yn gweiddi am ei bywyd yn fan hyn. Tyd yn ymlaen, Gethin, da chi glywed Alun Pentre Mawr yn sefyll tu ôl i fi fan hyn yn gweiddi tyd o'na Gethin. Ond mae Jack Fagan yn troi Wil Cynna i. Dyma nhw yn troi dyn nhw. Mae gorfod yn y wych. Pwy da hi? Cwbl o fod Gethin Lewis i fynd â hi. Lleidfa wedi mynd am gwallgo am ornes am berfformiad gan y bachgen o gwmdeuddwr Gethin Lewis. Oedd hynna werth ei weld. Mae pobl wedi cael gwedd fyna. Ond diolch drosodd eto. Mae'r brwydr dal ei fynd fan hyn. Ond fi'n credu Hemi Braddock ar ei oen ola. Gwion Evans newydd Cneifio gyda yma. Ac oedd o bangio 20 oen arall allan o fi. Digon awr. Dyn ni edrych ar yr amser i fyny ar y bwrdd yna. 12 munud, 28 eiliad ar hyn o bryd. Gwion wedi gorffen gan gynt. Oedd y bwrdd yn anghywir. Dyna fo. Chwilio am oen arall hwnnw me. Wel ie, ond y bach o confusion yn ymwneud. Yn dod. Dyna ni. Felly, fel oedd hi'n edrych o ran amser yn sicr, Gethin Lewis yn mynd â hi o Jack Fagan a wedyn Gwion Lloyd Evans a Hemi Braddock o ryw eiliad ar ôl Gwion Lloyd Evans. Dyna sut mae'n edrych. Fis, mae Gwion, cofiwch chi, mae wedi torri fis gyda yma. A mae'n dioddech ar ei fach ar hyn o bryd. I blaster ar ei dod ffwr. Gwan ta, na i tapio'r chwys oedd ei ardd o Alcen Dios neud i'n Alcen i. Ond dyna fo. Wel, dydd Mercher yn y sioe fawr. Yn barod. Barod, ac yn fwy nag yn barod, wedi dirwyn i ben, ond ydy, mae'n ychydig o gyflwyniadau ar ôl, ond oedd hi wrtho ni yma
Allwn ni jyst dweud bod hi wedi bod yn bleser cyfathrebu efo chi a dod ar holl gystadlu i chi. Gair gan Will i orffen falle? Ie, wel, dwi'n gobeithio bod pawb adre wedi mwynhau hwnna gymaint a da ni wedi wneud fan hyn. Da ni'n lwcus iawn o cael y Cneifio yma yn y sioe brenhinol. Da ni'n mwy lwcus i cael o wedi gallu ffrydu allan i chi sy'n methu dod yma. So mae wedi bod yn, yn braint ac yn rhydedd cael bod yma yn darlledio allan i chi. A diw, wedi enjoyo fo ti hefyd, Alun. Cwmni de, a mae'n nice cael rhywun arall i cario fi heb lewi hon. Cofio na Aotearoa Pyw, a diolch yn fawr ganddo ni dau felly o ganolfan Cneifio Meirion yma yn y sioe fawr. Pawb ar ei traed yn cymeradwyo, a mae wedi bod yn ddwrnod ardderchog. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cefnogaeth a phob dymuniad da o'r sioe fawr yn Llanelwydd am 2026 ar ran Esbydrec. Diolch yn fawr iawn unwaith eto i chi. Diolch yn fawr, nos fe. 1986, he also won